Finnur tapin í DH í fyrsta leik, hvernig nú fyrstu viðbrögðin eftir leik? Ég bara hundfút. Við ætluðum í þennan leik til að vinna hann og hérna ég hundfút bara. Sjálfstraustið virtist vera á réttum stað og þið byrjið vel en svona fljóta fjara undan þeirra illa gekk. Nei, ég ekki alveg samanlega því. Hérna kemur moment þarna í lok fyrri hálfleiks. Það pínu hefni með þeim, óhefni með okkur. Eðlilegt, meistarar á móti nýliðum en hérna þú finnst mér þetta eiginlega að fara bara í byrjun seinna leiks þar sem að við finnstum svona 3-4 mínúturnar. Þar hérna komum við bara ekki krjárir og þeir bara bíta á agnið og vaða svolítið yfir okkur og við komumst eiginlega aldrei aftur almennilega inn í leikinn. Náum sér niður í 7 held ég og hérna svo kemur einhver sóknar frá ákvæðist og þetta bara svona eitthvað böða og þeir krjára þetta bara þarna. Þetta ekki bara eiginlega svona svolítið típisku leikur mestarar mótið í nýliðum, maður svona fellur lítið með ykkur kannski í leiknum? Algjörlega, þetta endar í 16 stiga mun, mér finnst ekki vera 16 stiga leikur sko, alls ekki. Mér finnst við eiga að vera yfir, maður kannski svona ógíslega blindur og hérna sjálfhverfur sko, en hérna mér finnst við eiga að vera yfir í hálfleik, en það var ekki og þeir enda með 16 stiga sigur, fáum okkur 109 stig, það alltaf mikið, við erum að hérna gera eitthvað í varnarleiknum hjá okkur. En væntanlega samt þetta geta dragið úr sjálfstrausti ykkar og trú. Nei. Við hérna þetta langhlaup eins og góður maður sagði, þetta bara fyrsti leikur, það 21 leikur eftir og hérna við reynum bara að bæta leik okkar.